¡Permiso! ¡Arriba! ¡Sí! ¡Es mi turno! ¡Fuego! ¡Funcionó! ¡Calculé perfecto! ¡Muy bien! ¡Ja! ¡Esto va a ser divertido! ¡Ja! ¡Mira esto! ¡Fallaste! ¡Ja! ¡Sí! ¡Vamos! ¡Estoy contigo! ¡Rápido! ¡El portal sigue abierto! ¡Podemos hacerlo! ¡Red abierta! ¡Síganme! ¡Rápido! ¡Sí! ¡Entremos! ¡Máxima potencia! ¡Casi llegamos! ¡Muy bien! ¡No! ¡Oh! Hailey, estamos dentro. Programaré las motocicletas para cuando salgan. ¿Están bien? Sí. Solo tienen 5 minutos. Veo que tenemos visitas. Adivinaré eso para ti. Otra frase ingeniosa. Si tuviera sentido de humor, creo que lo disfrutaría. Yo mismo recibiré a los intrusos. El laboratorio debe estar por aquí. Al menos aún tenemos el elemento... Bienvenidos. Los estaba esperando. Sorpresa. ¿Me recuerdas? ¿No es cierto? Una cara imposible de olvidar. ¿Cuál es la cara? Obviamente, necesitan un poco de disciplina. ¡Por aquí, deprisa! ¡Vámonos! ¡Torpes! ¡Deténganlos! ¡Ahora! ¡Hola! Justo a tiempo. El botón rojo de la consola. Bien. Debí suponer que vendrían. ¿Así es como dice gracias? Creo que necesita práctica. Lo intentaré más tarde al salir. Usemos la red de hiperpuertas. ¡Wow! Tienen los Raptor siglos, ¿verdad? Vamos. ¡Alto! Tenemos que hablar. No, se los explicaré luego. Ya lo sabemos todo. Hallamos el videodiario. Sabemos que es un Power Ranger. Lo fui. Ya no más.